Karena bâdâ hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân adhâbu, "Man qutila duna dinihi fahuwa syahid." Barang siapa yang terbunuh karena mempertahankan agamanya, fahuwa syahid. Orèng terbunuh èpatè'è sebab mempertahankan agama, fahuwa syahid. Èmosoè bi' orèng sampè' èpatè'è bi' orèng karena orèng ghellâ' taat agamana, bhâghus agamana. Matè syahid, rè. Pertahanaghi agamana. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dinah masih lo' osom pa-apa, ta' osa ro'-noro'. Osom judi, osom rowa, osom rèya, jhâ' ro'-noro'. Pertahanaghi agamana, karena negghu' agama neng akhir zaman nèka kal qabid alal jamrah. Orèng sè mempertahanaghi, al-mutamassik bidinihi, orèng sè mempertahanaghi agama neng akhir zaman nèka kal qabid alal jamrah, enga' orèng negghu' mardhâ. Panas. Tetapi bisa masalamet dâ' ka bâbâna, keluargana, ana'na, insyaallah salamet. Mon ètegghu' mardhâna. Panas. Bisa èkello', coma cokop sampèyan tok sè èkello'. Dâ' bâbâna salamet. Sèra kowat negghu' mardhâ, kecuali orèng-orèng pèlèyan. Orèng sè negghu' agamana, terros orèng ghellâ' matè. Èancam èpatè'ana, karena abâ'na mempertahanaghi agama, ta' ghellem bergabung bi' orèng-orèng jahat. Èancam. Kakè mon ta' adhukung, bahaya kakè. Patè'ana, pas èpatè'è, syahid. "Wa man qutila duna damihi fahuwa syahid." Dan barang siapa yang mempertahankan, terbunuh karena mempertahankan darahnya, fahuwa syahid. Orèng sè terbunuh karena mempertahanaghi dârâna, membela diri, fahuwa syahid. "Wa man qutila duna malihi fahuwa syahid." Dan barang siapa terbunuh karena mempertahankan hartanya, fahuwa syahid. Sebagaimana penjelasan sè ghi' buru pas hadits nèka. "Wa man qutila duna ahlihi fahuwa syahid." Hadits nèka neng dâlem Sahihain, Imam Bukhari Muslim. Dan barang siapa yang terbunuh karena mempertahankan keluarganya, ahlihi, fahuwa syahid. Dinana èrampas orèng. Ta' osa nya'-bânnya' omong, langsung ghângsè. Patajem abit. Cem-macem aganggu tang keluarga, pèlè. Rumah sakit raji apa kobhurân? Jhâ' ghellem neng-enneng. Urusan keluarga, Pak, harga diri nèka. Kehormatan soalla. Ana' binè'en. Kadheng èganggu bi' orèng lakè'. Mon tarètan èganggu, yâ jhâ' war-pakalowar. Maksoddhâ jhâ' war-pakalowar, jhâ' ocol bân-sarobân. Dhâggi' molaè kala, ngamokka. Siapa sè èocol bi' sampèyan? Binèna ta' akodhungan, ta' èpaènga'è lantor. Ta' akalambhiyân, iyâ nyarèng terro. Aku ta' iyâ manga' jhâmbhu èko. Orèng terro timbul niat jahat dâri sampèyan. Karena orèng nèka niat jahat dhâng-kadhâng terpancing, Pak. Sè asalla ta' andi' niat untuk melakukan kejahatan karena terpancing. Sè asalla orèng ta' andi' niat jahat, ngatèla' emmas, keroncongan. Apa è dâlem atèna, ghu? Ketthok tanangnga nyaman, jâ. Berarti sampèyan sè mara'aghi orèng lèya niat jahat. Sampè' sabbhân èbâdâ'aghina pasal, orèng sè akalambhiyân kettat, jâ, kodhu kennèng pasal. Arapa? Sabâb orèng niat jahat, ngatèla' rèng binè' dhâjâ laèn, la èlang akal pèkkèrra. Wah, wah, wah. Wah, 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 dâ' iyâ tok, wis. Katemmowan bi' jhârân aman. Katemmowan bi' sapè, orèng sè ngèbâ mas-emasan aman. Orèng binè' bi' dhibâ'ân sè raddhin, sè mapan, ngèbâ pèssè bânnya', soghi, marè sanèka emmas keroncongan katemmowan bi' embi', aman. Tapè katemmowan bi' penjahat, laèn, Pak. Ango' katemmowan bi' jhârân. Palèng karo mèsem tok jhârânna. Katemmowan bi' penjahat, laèn urusanna. Marghâna jhâ' ocol bân-sarobân. La orèng binè' mon terro ta' niat jahat bi' orèng, jhâ' du-duwâghi massa. Karena orèng dhâng-kadhâng terpancing. Sampèyan apa du-nuduwâghi, akhèrra bâdâ niatan jahat nèka. Jhâ' sakènga ètopoè mas-emmasna, orèng ta' ngatèla', ta' tao jhâ' bâdâ niat jahat. Jhâ' la ngangghuy rok mini. Kalambhina satengnga bhâdhân. Ta' ècamaka bi' dâ' remma bi' orèng. Èrekkam. bi' orèng. È video. Nah, ta' sangka. Ngamok sampèyan. Kenapa? Tèng-nyotèng. Lah, jhâreng kadhâ' jiyâ. La nerroè. Tojun sama kemmet. Ayo. Lah, marghâna jhâ' sampè' memancing penjahat untuk melakukan kejahatan. Mon sampèyan mancing penjahat, sepeda motor sabâ' ta' èkonci, masalan, èpacekka' kontakka. Èlang ongghu, yo wis sampèyan èpancing. Iyâ, mon mancing jhuko', nyujhu' ollè jhuko', mancing malèng, ya èlang tompes. Mala karena ka'dinto, mempertahankan ta' harus dhunnya. Bahkan nyabâ, dârâ, bahkan keluarga, pertahanaghi keluarga rè, Pak. Molja sampèyan, matè syahid. Matè syahid. Jhâ' sampè', "Ah, dinah la, bâdâ remma." Bâjâ dinah urusan keluarga nèka harga diri. Apa engko' sè matèna kakè, apa engko' sè matèna kakè, apa engko' sè matè bi' kakè, terserah. Arè parèntana aghâma. Urusan aghâma jhâ' ghâ'èn maènan. Pertahanaghi aghâmana. Jhâ' sampè' berubah aghâmana. Silakan politik ghâ'èn maènan. Silakan undang-undang negara rè ghâ'èn maènan. Coma tolong, jhâ' sampè' ghâbâyân maènan aghâma. Aghâma rè wis patèn dâri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' kadhi' noro' aghâma anyaran, aliran anyaran, tettep jhâ' sampè' noro' pato. Politik sakarep ghâ'èn maènan. Pèlèyan, bilân 0-10, satèya 0-20, wis terserah. Sakarep ghâ'èn maènan, coma aghâma jhâ' ghâ'èn maènan. Bas, sèttong nèka tok. Karna èkèbâ ka akhèrat, sampè' èkèbâ ka kobhurân, sampè' èkèbâ ka akhèrat aghâma nèka. Orèng sè mempertahanaghi aghâmana sampè' matè, syahid. Orèng sè mempertahanaghi dhunnyana matè, matè syahid. Orèng sè mempertahanaghi harta bendana matè syahid. Orèng sè mempertahanaghi keluargana matè syahid. Nah, pon nèka korang lebbina perincian nga' nèka, èdukung dâri pan-bârâmpan hadis, sehingga ollè hokomma mengadakan perlawanan dâ' orèng-orèng sè niat apa? Jahat. Nah, mator moghâ dhâddhi orèng salamet è akhèrat. Bân sè akhèr dâri dhân kaulâ, orèng mola ngala' dhunnyana orèng, wa. Èsapora bi' Pangèran, rè. Kemungkinan kecil. Orèng mon ngala' dhunnyana orèng, kemungkinan kecil èsapora karna la ngurugiyaghi orèng, Pak. Bahkan ghuru dhân kaulâ pernah ètanya'aghi, "Dâ' remma tobhâddhâ orèng sè ngala' dhunnyana orèng? Carana tobhât dâ' remma?" Carana tobhât, iyâ pabâli. Bân ngala' apa dâri orèng jiyâ pabâli. Ajâ tobhâddhâ orèng mon ngarapas dhunnyana orèng, yakni so'il, penjahat. Tobhâddhâ carana dâ' remma? Ta' ron-toron è masjid? Lo, bânnè. Bunuh diri? Bânnè. Apa? Pabâli harta rampasan. Sè ollèna ngarampas pabâli. Ta' mampu mabâli, pènta sapora sè ngala'. Ta' mampu, karna kabânnya'an. Ta' ètemmo orèngnga, jhâ' rèng ka'emma ta' èpangghi, jhâ' bârâmpa orèng ta' èpangghi, dâ' remma? Juwâl dhunnyana sampèyan sebesar nominal sampèyan ngarampas dina orèng. Terros pèssèna bâgi ka masjid, sombhângaghi ghâbây sodako jariyah, sampèyan ngoca', "Ghânjhârânna èbâghi dâ' orèng sè èrampas bi' engko'." Bânnè pastè sapora, bânnè. Mungkin kalabân cara nga' nèka, ghu-lagghu orèng ridho ta' nuntut è adâ'na Ghustè Allah. Nèka jalan keluar dâri ghuru dhân kaulâ. Mon bâdâ orèng atobhât, so'il, orèng sè ngarampas, terro atobhât, masè hatam Qur'an saarè pèng 1000, karna la ngurugiyaghi orèng laèn. Carana pabâli, ta' mampu, pènta halalla, ta' bisa. Ta' ètemmo orèngnga. Mon sampèyan ghi' andi' dhunnya, juwâl dhunnyana sampèyan, pa' ropa pèssè, bâgi ka masjid, bâgi ka mushola, bâgi kaangghuy amal jariyah, pas mator ka Ghustè Allah, sadhâjâ karna nilai ya mungkin montor sekian, sepeda sekian, arowa sekian, sampè' total sekian puluh juta, ratus juta, èjuwâl, èhadiya'aghi ghânjhârânna, èbâghi dâ' orèng-orèng sè èrampas bi' bâdân kaulâ. Bânnè pastè sapora, la. Jhâ' sala paham. Kemungkinan orèng nèka sè èrampas ghu-lagghu ta' nuntut è adâ'na Ghustè Allah, tapè bisa ridho ka sampèyan. Mompong ghi' bâdâ omor, pabâli. Apapun bentuk. Sakonè' otabâ bânnya'. Mompong durung ètuntut neng akhèrat, sebelum ètuntut è adâ'na Ghustè Allah, ta' bisa, Pak. Ta' bisa, dâremma. Adâ' sè èghâbây ghântè. Wallahu a'lam. Ghuru ghulâ ta' bângalla jâwâb. Bârâmpa èbu orèng, bârâmpa ratos juta sè èkala' dinna' orèng. Wallahu a'lam. Iyâ, mon bâ'na terros berusaha mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah, adu'aaghi orèng sè èsalaè bi' kakè. Bâ'na maca Qur'an, hadiyana bâghi dâ' orèng sè èsalaè, sè èrampas. Bâ'na ngajhi, bâ'na sodako, bâ'na solat, dhâbuna ghuru dân kaulâ. Ma' pola, tapè engko' ta' bisa jâwâb. Karena èkoca' huququl adami, hak-hakan ana' Adam, hakan orèng laèn. Karena ghu adâ' orèng ta' nuntut neng akhèrat. Adâ' orèng ta' nuntut neng akhèrat. Kabbhi nuntut. Semakin bânnya' zalim ka orèng laèn, semakin bânnya' ngè-ngajhi ka orèng laèn, semakin bânnya' tanggung jawab bâgi ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Sèttong ontong orèng ngrampas dhunnyana orèng, ghi' ontongan sè èrampas. Tangèrèn oca' ghulâ. Sèttong ontongnga orèng ngrampas dhunnyana orèng, ghi' ontongan sè èrampas. Sèttong ontongnga ngala' dhunnyana orèng, ghi' ontongan orèng sè èkala'. Ta' kèra rugi, Pak. Wis, bâghi la. Pèca'an. Kala', kakan, rampas, wis. Ta' kèra rugi, ta' kèra kabangkrut. Congo' terro tao, odi'na orèng sè ngarampasan dhunnyana orèng terro tao. Jhâ' ghân pètong toron, ghân ana'na la katèla' la. Jhâ' bhâkal dhâddhi orèng malarat, Pak. Durung akhèrat, yâ. Sabâ rampas, silakan. Mon sampèyan ta' bisa mempertahankan. Tana yang srek èkala', sameter, 2 meter, sampè' bârâmpa meter, kala'. Ta' kèra kamalarat sampèyan. Congo' odi'na orèng sakadâ jârèya. Èjamin, èjamin. Ta' kèra barokah, èjamin pèrat rejekkèna. Durung akhèrat, rè. Neng dhunnya la katèla' buta lembuwân orèng kadâ jârèya. Karena senneng ngrampas andi'na orèng la. Haji, haji taè. Mardud jâ nyamana. Yâ, jhâ' ngrampas andi'na orèng. Dineng dhunnyana sampèyan sè èrampas, wis, ta' osa ghâk-ghugghâk. Noro' pendapat rèya la, karena padâ Islamma, apa polè ghi' tarètan, kakan la kala'. Ghu katemmowan è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, dinè patè'na bi' engko'. Dâremma, ta' apa-apa, pajhât ollè matè. Mempertahanaghi dhunnya. Mon enten, tarèma la dinah, pasabbhâr. Perbuatan so'il, bâghi wis, dinah la. Ta' kèra sè ghântè. Congo' marè ka bâbâna rèya. Malarat sè èkakana. Jhâ' ghân sapètong toron, ghân ana'na katèla' ponan. Ghân orèngnga jiyâ la katèla' la. Posang odi'na. Ka bârâ' bingong, ka tèmor bingong. Padahal sè èkakana bâdâ, mungkin lebih dari cokop. Kèng coma Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' mèrè katennangan dâ' orèng ghânèka. Karena odi'na odi' ngarampas. Apa polè ngarampas binèna orèng? Bo, jhâ' bâghi mon binè. Hah? Jhâ' bâghi mon binè, mon keluarga jhâ' bâghi, mon èpènta ana', mon èpènta dhâr-bhendhâr bâghi. Kaulâ ngalamar pottra binèna panjhennengngan, Pak. Oh, iyâ, Cong. Terros, èngghi mon ètarèma alhamdulillah, ta' ètarèma ta' colon bi' kaulâ sampèyan, Pak. Èngghi rung-durung, yâ. Manto apa kakè, Cong, jhân? Mon ètarèma alhamdulillah, ta' ètarèma ta' colon sampèyan. Opo, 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 opo. Arèya ana'na sapa rèya? Mon èkala' bâriyâ ana'na orèng, yâ pegghel. Mon langsung èkèbâ ana'na orèng, yâ pegghel. Jhâjhâl pènta. Kaulâ ngalamar pottrana sampèyan. Èlamar bi' apa, Cong? Emas abadi, bângèl. Sepeda motor Honda Beat ngerèyèn. Iyâ, Cong, ngèna', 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 anu, anu. Perkenalan, nak, perkenalan, ada, iyâ. Kè mon èrampas, Pak, mon èbelli, jhâ' belli, mon èbelli, belli bârâmpa ana'na orèng. Jhâjhâl pènta. Ghuta'an 300.000 mahar. Mahar 300.000. Bi' ko-bungkona èbâghi. Orèng towa ngallè ka budi, ngabâi dâpor. Duh, la mellas, la ana'na ghi' èpak-rapak, ana'na ghi' ètang-pètang. Sepeda motor ghi' ètompa', bungkona kadhibi', pas mattowana neng dâpor bi' mattowa binè. Au, Bu, dâ' budi, Bu, kowa. Kenapa nara ta' tega tako' ngèdhing wa' maghruwa'an jâ la. Ana so mantan mangkèn. Marè mantanan sè binè' ngajhâk ka sè lakè'. "Ao' bukka', Lè'. Ao' bukka', Mas," èko. "Oh iyâ, Lè', bukka'." "Jhâjhâl, ra, kadâ'," can sè lakè'. "Oh iyâ, jhâjhâl, can." Mattowa, "Dah, molè kasan la, Bu." Orèng Kamar jhijhir. Dâremma jâ' ko. Lah, iyâ dâremma, Pa', nèko. Dina la ngèdingngaghi bhâi. Sedheng, Mas, can sè binè'. Can mantan anyar, sedheng, Mas. Rajâ ghâllu. Can mantan lakèn. Rajâ ghâllu, Dhi'. Pola èsilèt, ko. Jâgâ matona. Ba, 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 mon èsilèt. Dâremma, Bu? Bo, entarè. Operasi ongghu dâggi' rè, can. Iyâ, dâremma, Dhi'? Iyâ la, ta' apa-apa, Mas, silèt la, Mas. Sè tèmbhâng ta' sedheng la karajâân, can. Bengjo la, Bu. Buka, Cong! Buka, Cong! Buka, Cong! Jhâ' lèt-silètan, Cong! Jhâ' lèt-silèt. Napa, Pa'? Kadhuwân, Pa'. Sandal karajâân èsilèt, ta. Abo, iyâ, iyâ, ta' apa-apa mon jâ, Na'. Ngangghu kèng apa, Na', ko' saporana, Cong? Bhunten, sandal, sepatu laèn kadhuwân, ghellâ' mokka'-mokka' kadhuwân, Pa'. Oh, can ko' ghu kèng mokka' sampèr, Cong, ko' ta' tao, Cong, can mattowana. Merghâ mon mantan anyar sè patè ma'-semma'. Neng budi, neng dâpor dissa' la. Sè ma' ta' ngèdhing pacerrèng apa polè. Paham ènggi? Wah, penjahat.